Kalau mau mandi, yang lu lihat jangan Linda. Gua nih. Bang Ocit, anterin Linda ke pasar mau nggak? Mau ke pasar? Mm-mm. Kapan? Sekarang masa besok? Gua mau nganterin pacar lu ke pasar, boleh? Silakan, gue lagi mandi. Dulu dulu. Bang Ajis ada juga kalau pacarnya dianterin orang cemburu, ini mah diem baik. Ya cemburu lihat. Kampung ini lagi gawat nih, ada seorang penipu yang gue takut nanti warga kita ketipu. Ah, Bang Ocit mah jangan dengerin orang lain. Itu mah iso. Emang udah diganti? Udahlah, sekarang mah pikirin masalah perempuan aja. Tuh perempuan makin deket aja. Kemarin ngajak makan. Sama lu? Keluarganya. Waduh, ah. Maksud gua, ini gua kasih gambaran buat lu aja. Kesian, si Linda kan udah lama pacaran sama lu. Ah, Linda kan cuman cemilan aja. Bukan apa-apa, cinta lu tuh sama Linda udah semakin merekat. Ya, Bang Ocit, bayangin aja. Kalau yang ini mah bening kulitnya. Linda mah bulug. Kalau yang sana mah hidungnya kayak perosotan TK. Perosotan TK? Kalau si Linda? Ke jambu air dipotong dua. Ya terserah lu aja sih, tapi ya. Udah begitu ya, itu cewek bodinya. Nah kalau Linda, wah, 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 wah. Si Linda? Iya. Linda. Kayak perosotan ya? Iya. Bodinya? Udah begitu bawel. Yang makin lagi. Si Linda, Oon. Si Linda, emang si Linda. Udah bawel, cerewet, udah kayak perosotan. Siapa? Linda. Kayak gue kenal. Ya ampun nih body. Si Linda mau buluk, orangnya hitam. Ah, nggak ada yang ngomong begitu sih. Ajis, tadi Linda denger sendiri, ya ampun. Hitam juga, seperti kereta api, banyak dicari. Bodinya, wow, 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 wow. Siapa tuh begitu? Mana? Tuh lihat. Antara pinggang, pundak, nggak kelihatan kan? Neng, abang. Abis. Abang sekarang lagi mau ngeplok. Oh, yang kayak orang-orang? Iya, YouTube, saudaranya Yukmin. Udah ntar kalau abang megang duit banyak, pokoknya tenang aja, Linda dilamar. Bener. Iya. Dilamar. Iya. Mas kawinnya udah abang siapin. Oh, emas. Itu mah udah biasa, ini mah beda. Apa dong? Alat ngepet second. Mana Bang Ocit? Ya udah ngomong-ngomong mau kemana nih? Mau ke pasar. Mau ke pasar? Mau pacar liatin kan, liatin apaan sih? Kemarin gua liatin lu mandi, gua diomelin. Kalau mau mandi, yang lu lihat jangan Linda. Gua nih. Bang Ocit, anterin Linda ke pasar mau nggak? Mau ke pasar? Mm-mm. Kapan? Sekarang masa besok? Gua mau nganterin pacar lu ke pasar, boleh? Silakan, gua lagi mandi. Dulu dulu. Bang Ajis ada juga kalau pacarnya dianterin orang cemburu, ini mah diem baik. Ya cemburu, lihat-lihat. Lah ini? Karena cebongannya cemburu. Cebongannya, julung-julung. Udah kalau begitu mau ke pasar. Yaudah yuk bareng dah. Sebentar. Kenapa? Topi siapa itu? Topi gua. Buka coba. Tuh. Taruh sini. Palanya. Wah. Kira gua bola biliar. Aja sih. Ayo. Ya udah. Suwe lo. Ayo, ayo. Ajis. Ya. Udah jalan dulu ya. Ya udah jalan ya. Hati-hati. Ya udah. Ada ongkos gak? Agak. Ongkos. Tuh kan baik banget lu, dia dulu gue demen, Jis. Nih goceng nih. Tuh. Ini 2000. Iya. Asal lu tahu aja. Udah, paling-paling lu. Hei, woi. Yes, Ajas. Ini gua. Bang Ocit. Yes, yes, yes. Besok-besok jangan begini. Dulu itu batuk mulu kan. Kalau palanya kemari, enak saya. Hah, kagetnya juga. Bangunin gua nggak bisa ini gua. Ah, tarik, tarik, tarik. Tarik, Jess. Tega banget sih lo. Sama kawan jatuh bukan tolongin. Ah. Hah, nyesel tuh. Kalau tahu gue ngeplok tuh. Eh, ada Ocit jatuh. Lumayan banget dapat duit. Di sini dapat duit sama juga ya. Ini apa jen? Lu ah. Itu dia. Cit, Cit, Cit. Ini dia yang gue curigain, Cit. Gua nggak bisa bedain mana lu mana tiang listrik. Nyangkut gua. Gua nyangkut. Gila, ampun dah. Lu lihat kagak? Ini yang kita curigain. Gak jelas gua. Masya Allah lah segitu gedenya. Lu lihat nggak mata lu mana sih mana? Itu lu lihat. Fit, Fit, mata gua diborek begini lo. Gua kepret lo. Lagian segede gitu lo kagak kelihatan. Kelihatan kekeran, kekeran. Keker. Enggak, muka lu yang mana? Muka. Nih, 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 nih. Sini. Muka lu lega banget. Lega, lega bola mah. Apaan bola apa? Gimana? Kagak kelihatan. Kelihatan, kelihatan. Nggak kelihatan. Masa sih? Ini jelas nggak kelihatan tuh. Ini apa yang rusak sih ya? Bisa aja emping melinjo. Bukan di sebelah sini. Di mana? Lu lihat. Kelihatan nggak? Guys, pokoknya lu harus subscribe punya gue ya, guys. Pasti nggak kenal dengan aku. Siapa aku yang sebenarnya? Waduh, rambutnya. Joblak, joblak. Pegangin dong. Ah. Nggak kelihatan tua. Muda jadinya kan? Yakin ini mah. Berarti lebih tua namanya itu mah. Kayak ituan tuh Atta Halilintar. Oh. Iya. Ngomong-ngomong, mau ngopi gak nih? Ini saya ngopi. Pakai ditanya amat, ya udah seduhin aja, kenapa sih? Saya takutnya kan Pak RT nggak doyan kopi. Ya kopi biasa aja. Neng, kopi satu ya. Kopi satu sayang. Ya sayang. Siap bang. Pak RT, Hah? ini beli di mana ini? Pakai ditanya, ya di toko lah, masih di rumah lu mana punya ginian. Bagus banget. Pak RT kalau dandan begini nih, makin muda. Ini ngomongin bener ah. Swear. Bisa bohong. Buat jajan. Tadi ngomong gitu, keluar duit gua. Muka juga, ya ilah. Kayak kulit bayi. Bayi? Iya. Merah dong, ayah jabu. Kulitnya demen, saya demen. Gua kalau bukan lo, gua nggak jadi gitu. Bayi badak. Di ujungnya kagak enak nih, masa bayi badak. Coba diri, diri, diri. Cakep kan? Oke kan? Kayak anak muda kan? Kayak gong 2000. Personil gong 2000. Gong 2000-nya bagaimana, Jis? Itu yang mukul-mukulin gong 2000. Orang keder, ah, lu ada-ada aja. Luar biasa. Tadi ngeplok di mana aja? Biasa di jalanan di mana aja, biasa. Cari sampingan. Masih begitu aja. Gua duit banyak, tugas gua RT, apalagi yang gua pikirin. Rumah gua gede, terkecil lu nggak mungkin kawin lagi karena keadaannya susah. Ya jangan ngomong susah, pakai dibawa-bawa. Pengen kaya, belajar kaya kayak gua. Ngomong-ngomong, tadi gua beli kopi. Ambilin dong, gua nggak enak. Yeuh, kopina kuning pas panginyukeun. Sok atuh, geura dileueut heula kopina. Ini buat gua. Muhun Pak RT. Ngaranna siapa? Ngarena. Cah, hebat banget ya. Nah, namanya gitu karena. Kan gua orang Sunda belajar. Desi. Gelisnya. Hatur nuhun Pak RT. Mangga atuh. Ma, ah? Bade kalebet heula abinya. Hah? Bade masaknya. Dia udah kebelet. Mau masuk ke dalam. Oh iya. Mangga, Neng. Ya udah, minum. Ya.